Chin Connection le thlir ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni October ni 12 2025 Pathian hi zanlam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan mi pawl tla cu CDF Hualngo hotu Puiten CNDF pawl a zuam hnawh sal. CC le ZRA buainak ruangah Tonzang peng mipi ral an tlan. Nai i kan tlan ka ba lungpi ma bio ha ke man la fel. Mandalay khuapi lak rim a nam ruangah mipi 8000 tlun ral an tlan. Ralhrang kutthlaknak in thlakhat sungah mipi 185 an thi. Palestine mipi ting hnih tlun Gaza an kir sal zo ti pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak ding kan lo sawm. CDF Hualngo hotu Puiten CNDF pawl an zuam hnawh sal. Chin ramkulh Falam peng sungah hrambunh in mipi zate lungkim lomi le dik lo lam i ralthuam kai, ralthuam rinsan i mipi hringhro ringringtu le a buai zong in cangvainak tuah, ralhrang um nawn lonak Falam khuapi lawng dingin nasa takin online par in sintlang autu Chinland Council kuthnuai ralthuam kai CDF Hualngo hotu Puite cun ralhrang do tum nawn loin a tak i ralhrang dotu le ralhrang kutsung khuapi la theitu CNDF le Chin Brotherhood pawl a zuam hnawh sal. CDF Hualngo hotu Puite cun inn nih ding an zum awk a si le inn do uh la, inn do hnu tlan sal hlah uh tiah amai social media Facebook par ah October ni 10 ah a tarlang. Falam peng sungah thuneihnak latu ralhrang council pawl umhmun khuarnak pi cang bik Falam khuapi cu Chin Brotherhood le ṭangrual pawl in ziangkim an lak fel thluh zo ruangah Falam peng sung ralhrang zohhmanh um nawn lo nain Pu Puite hin zo pawl a ti san ti cu fiang tein a tarlang lo. Asinain a ṭongkam hman dan zoh tikah ralhrang a zuam thawn a lang lo. Ralhrang do ngam nawn lo na ṭuanpi sawn in mah le mah doh-awknak, mah le mah thisen suaknak duhtu thinlung a nei ti cu a fiang. Cuti ah CDF Hualngo hotu Puite cun kan nu October ni li sun ihsin mi a ngiarnak le mi do duhnak thuhla lawnglawng nitin deuh thaw in a tarlang. A liamcia October ni li sun ah kan ready ve zo tiin Laizo ṭong le Kawl ṭong hmangin a tarlang. Cuvek thotho in October ni nga ah dohawknak ah cun mipi dinpinak a thupi bik. Mipi in dinpi ahcun ral kan do hlan ah zatek suamrik kan neh cia tiin siseh, October ni riat sun ah mah in kan uk duh ruangah a si lo. Kan ramkulh hi a zalenmi ram ah kan tuah ding tiin a tarlang. Cuhlei ah October ni kua sun khal ah ka thih hlan sung cu ka miphun le ka ram hrangah a si ding. Inn nei ding nan zumh a si le in ra do u. Inn do hnu hnu ahcun tlan sal hlah u tiin October ni hra ah a tarlang. CDF Hualngo hotu Puite cangami thawn pehpar aw in a social media lengtu pawl lakah soisel awknak le mawhsiat awknak pawl khal a phunphun in a um. Ṭhenkhat mipi pawl cun hi vek hi upa lungfim ṭongkam a si maw? Victorious ah relnak ding a um nawn lo maw si tiin siseh, CB in an lo do lo ding, anmah ram an la ding tiin siseh, a phunphun in an ruah dah an ngan. CDF Hualngo cun Falam peng sung ralthuam kai lak i min langsar le a tak i ralhrang do hluahhlo ngam CNO, CNDF cu Hualngo tlangtluan suhsak an rat sian lo ruangah siseh, CNO, CNDF dinpitu pawl tiang kaikhimi an neih vivo ruangah le CNO, CNDF in in rakap seh ti hi ka thlacamnak a si ti tiangin puarthau zate a tong ruangah kan dung ngai tiah cun CNDF le CDF Hualngo karlak ah buainak tiang a rak suak pha. Kum lam ahcun upa lam a si ko. Asinain dothlennak le raldohnak lam ahcun hmuhtonmi pakhat hmanh a nei lo. CDF Hualngo le CNA pawl in CNDF an kah ṭum khal ah a hmaisabik i tlan hlotu cu CDF Hualngo hotu Puite a si. A ṭong hlan ah thu tampi a ruah ṭul dingin a lang. Culo cun a naule pawl siseh, mipi pawl khal in an tuar phah thluh thei tiah mipi pawl cun an chim. CC le ZRA buainak ruangah Tonzang peng mipi ral an tlan. Chin ramkulh thlanglam Tonzang peng sungah Chinland Council CC le Zomi Revolutionary Army ZRA karlak i buainak boruak a sosan ruangah hmunram um mipi pawl cu beunak hawl ral an tlan zo tiah hmunram um mipi pawl cun an chim. Chin ramkulh Tonzang khuapi sung i mi pakhat cun tufang Tonzang peng sungah CDF Tonzang telnak Chinland Council le ZRA karlak ah nasa zet in dohawknak a suak rih lo nain ziangtik lai caan khal ah kah pathei ringring an si. Khalam khalam in timtuahnak a nei cia thluh zo. Tonzang khuapi le a kiangkap i khuate i mipi pawl cu October ni 15 hlan ah khua suahsan dingin ZRA pawl cun ralrinnak an rak pe. ZRA pawl hin khuasung mipi pawl raltlan in fialnak a san zianghmanh in sim lo nain hmunram um mipi hriakkhap pawl cu beunak hon ral an tlan thluh zo. Beunak hon raltlantu pawl cun khuapi sung i dohawknak a suah ding an phan vekin hmunram um mipi hriakkhap pawl khal in raltlan man cian an timtuah thluh zo. Dohawknak a suah vetin raltlan man cian an um. ZRA pawl hin mipi pawl raltlan thluh dingah le khuasung suahsan thluh dingah ralrinnak in pe. A san zianghmanh in sim lo nain khuapi lak dohawknak an fehpi tum ruang khal ah a si thei. Curuangah mipi hrekkhat pawl cu thinphang in ral an tlannak a si. Hrekkhat cu boruak an ngai cang lai. Dohawknak a suah vetein raltlan ci an tum. Tuvekin ZRA pawl in khuasung suahsan dingin ralrinnak in pek ruangah mipi pawl cu khuapi lak dohawknak a suah pang ding kan phan vekin khuapi lak dohawknak a suah ding khal kan duh lo zet. Chin ramkulh Tonzang peng uktu CDF Tonzang pawl cun khuasung mipi pawl dinhmun in beunak hawl raltlan lo dingah in sim thei tiah Tonzang khuasung mi pakhat cun a sim. Chin ramkulh Tonzang khuapi tla cu thawng ni luan le kum May ni 23 sun ah CDF Tonzang telnak CNA le hnaṭuanpi pawl in ralhrang kutzung in an lak thei hnu, anmai control nak hnu an ret thei hnu ah ukawknak khal an fehpi. Nahi kan tlang in Kaba lungpi ma Byuha kem an la fel. Magui ramṭhen Ngaphe peng Yakhain Yuma An le Patan lamzi nih Nahi kan tlang Kaba lung Byuha kung kem cu Arakan Army AA le hnaṭuanpi pawl in ralhrang kutzung in an la fel zo tiah ralhmai thuthang cun an sim. Ralhmai thuthang pawl in sim dan vek a si le Byuha kung kiang i kilhimnak laksaktu Kakin kem pawl cu September le October a zarh hnihnak ah dothlennak sualtu mipi ralkap pawl in ralhrang kutzung in ral lak hnu ah ralhrang hmun khuanak pi cang bik cu October ni 10 zanlam nai 4 ah an laksak theimi a si. A hleice in October ni 9 sun ah ralhrang hmun khuanak kem a tam sawn cu ral a thei zo. Fighter kung lak dohawknak ah mipi ralkap pawl in ralhrang minung 40 hna kimal lo an thenfai. Hrekkhat cu dohawknak sung i tlansuaktu kha an um. October ni 10 sun ah ṭangka pachir pakhat le ralthuampi howitzer pakhat cu motor thawn an phur i an tlanpi. Dohawknak a rapthlak tuk ruangah ralhrang pawl cu an tuar thei nawn loin a lang. Cutin dothlennak sualtu mipi ralkap pawl cun October ni 10 sun ah ralhrang hmunpi an run la thei. Dohawknak sungah ralhrang pawl hnen ihsin ralthuam meithal le raldohnak hrang i hman pawimawmi tamzat an laksak nga. An le Patan lamzin tluan ralhrang pawl i umhmun khuarnak Kabalung kempi cang telin ralhrang commission pawl i umhmun khuarnak ah hin ralhrang pawl i ṭamah 99 le Sakaka le sarih kuthnuai ralhrang pawl an um thlu. Kabalung kem hi ralhrang pawl hrangah a thupi tukmi byuha kung a si ruangah ralhrang pawl cu an kem an sun lonak dingah nitin rori in raldohnak vanzam an hmang. Cui tlun ah ralhrang thazaang khal an bet rero nain Arakan Army, AA le hnaṭuanpi pawl cu dungsip san loin ralhrang dohawknak an fehpi ruangah tuvekin ralhrang kutsung kempi cang an lak theimi a si. Tufang ah Nayi kan Kabalung kem cu dothlennak sualtu mipi ralkap pawl in an control thluh zau i hmunram thenhlimnak khal an tuah phah rero lai. A rei hlan ah ralhrang an thenhlim zat, hriamhma ngah zat, ralhrang pawl hin sun ralthuam an lak zat pawl khal official in thusuahnak a ron tuah leh ding. Ralhrang pawl cu sunzatlaknak an ton ruangah October ni 9 sun ah Kabalung kem hrang i a thupi zetmi Kaking kem a simi Fighter kem i ralhrang pawl cu a thup tein an tlan. Kabalung kem i ralhrang hriakkhap pawl kha an tlan. Cui ralhrang tlan suaktu pawl khal mipi ralkap pawl nih an dawi i ralhrang dohawknak an fehpi rero lai. Ralhrang kawngsil pawl in an umhmun kuarnak kempi cang bik an sun hnu October ni 11 zing lam ah ralhrang pawl cung Waithual vanzam thawn Nayi kan tlang i saklam Suisetdaw hmunram pawl ah bom an thlak. Nayi kan kem lak dohawknak le ralhrang kutzung kem an lak theimi thu ah AA lam cun official in thusuah an tuah hrih lo. Nayi kan tlang Kabalung kem hi Pajam hmunram le Ngaphe peng sung i hrambun ralthuam tuahnak cezung kapa sa 14 hrangah a thupi zetmi Yakhai Yuma pari a tum bik kem a si i ralhrang pawl in Kabalung kem an sun ruangah kapa sa 14 do thei dingin Patan i hrambun number 375 le 409 pukpi battalion pahnih lawng an tang thlang tiah ralhmai thuthang cun an sim. Mandalay khuapi lak rim a nam ruangah mipi thongret tlun ral an tlan. Rampi zalennak hrang ruat in dothlennak sualtu ṭangkhawm mipi ralkap pawl in ralhrang hmunpi pakhat le khuapi pakhat a simi Mandalay khuapi lak dohawknak a suak ding timi thuhla a um ruangah ralhrang pawl cu thinphang in Mandalay ramṭhen sung i hmun tinkim ah ralhmai an sial thawk. Mipi ralkap pawl hin ziang tikah Mandalay khuapi lak dohawknak an fehpi ding timi aa cekcin an rel hrih lo nain thuhla a suah zau ruangah ralhrang pawl cun Mandalay ramṭhen zongah an cangvai thawk tiah Mandalay thuthang suahnak cun an tarlang. Hi tu ah Mandalay ramṭhen sung i cangvainak tuahtu pawl cun ralhrang pawl cun Mandalay khuapi lak dohawknak a suak ding ti vek thu an theih ruangah Mandalay ramṭhen sung i Ngiau U peng ah ralhrang thazaang minung thawng tlun pawl cu hmun hnih in ralhmai an sial ruangah mipi minung thongriat tlun pawl cu beunak hawl ral an tlan. Cu lawng si loin October ni 11 zinglam nai 7 hrawng ah Tawngzin palik kem ihsin ralhrang thazaang mipum 100 tlun pawl cu Kani paoh cheu peng lam ah hmunram an nor. Cui tlun ralhrang thazaang mipum zakhat tlun pawl khal a hrantem hmio lam ah hmunram nor in ralhmai an sial. Ṭawngzin lam ihsin hmunram nor ralhrang pawl cun Kani paoh khuasung mipi umnak inn tam zat an urkang. Inn ziang hmuan urkang timi cu cakcin kan thei hrih lo. Tufang ah hi ralhrang hmunram nor, ralhrang thazaang thawngtlun pawl cu hmun dangdang ah thazaang an dar awk i hriakha ralhrang pawl cu Thukan le Myawa caan karlak sung umhmun an khuar. Cui hmunram nor ralhrang pawl cu dothlennak sualtu mipi ralkap pawl in nasa takin an do hrih lo. Ralhrang hmunram nor pawl in an urkangmi Kani paoh khuasung i mipi inn pawl cu a naiva in kan zoh ngam hrih lo. Ralhrang thazaang an tam tuk tikah kan i mipi ralkap lam fumfe deuh i timhtuahnak kan neih lo ahcun do chih mai ding a si hrih lo. Mandalay khuapi lak dohnak a suah pang ding phang in ralhmai le ralhrang pawl ruangah inn khi 150 sin 200 karlak umnak Kanni Paoh, Yuali, Jukan, Ceuhpingkan, Kancikung, Tachingkan, Macikan le Yatawci khualam i mipi zanga tlun pawl khal a him ding ti an ruahnak hmun pawl ah beunak hawl ral an tlan. Cuih tlun ah innki zai sin 150 umnak Leiya Chawng, Meni, Theiya Kung, Pin Chawng, Lekang, Myo le Tanset Taw khua i mipi 3000 tlun pawl khal beunak hawl ral an tlan thlu. A liamcia October ni khat sun khal ah Ngiau peng Ceu U le Saka khua lam i hmunram na ralhrang pawl kan rat do i cumi ah ralhrang minung pahra kan thenfai i ralhrang pakhat in hriamhma a ngah. Cui ralhrang hmunram na ralhmai sialtu pawl ruangah khua pahra sung i tualsung mipi minung thawng tlun pawl cu beunak hawl ral an tlan tiah Mandalay ramṭhen sung i cangvaihnak tuahtu pawl cun an sim. Ralhrang kutthlaknak in thlakhat sungah mipi 185 an thi. Thuneihnak latu ralhrang kawngsil pawl in mawhnak nei lo tualsung mipi pawl cu bat hrim in raldonak vanzam thawn bomb an thlakmi ah a liamcia September thlakhat sung lawngah tualsung mipi minung 185 an thi i minung 288 pawl in hriamhma an ngah tiah National Unity Government NUG milai covo ngah theihnak hmunpi cun October ni 11 ah thusuah an tuah. Ralhrang pawl cun September thlakhat sung lawngah raldohnak vanzam thawn ṭum 185 bomb an thlak i cumi ah mawhnak nei lo tualsung mipi minung 185 an thi. Cui sungah kumkim hrilang nauhak minung 33 an tel. Raldohnak vanzam thawn bomb an thlakmi ruangah tlawng inn 15 a siat thlu vekin tualsung mipi umnak inn 134 khal a siat thlu. A hleice in ralhrang pawl cu Mandalay ramṭhen sungah raldohnak vanzam thawn bomb an thlak tam bik. Cui tlun ah ralhrang pawl cun raldohnak vanzam thawn mipi bat hrim in bomb an thlak tlun ah miburbur i thahnak khal an fehpi i miburbur i mi thahnak an fehpimi ah mawhnak nei lo tualsung mipi minung 700 an thi. Cui sungah nunau minung 14 an tel i mipa maw nunau ti theihthiam nawn lomi minung 36 an um. Ralhrang pawl cun tufang ah leilam i mipi thahnak hnakin raldohnak vanzam thawn bomb thlaknak in mipi an that tam sawn thlang. October ni ruk sun khal ah ralhrang pawl in sathau vang in nawmawknak a tuahtu pawl cu bomb thawn an thlak ruangah mipi minung 22 an thi i minung 55 pawl in hriamhma ngah tiah National Unity Government NUG milai covo ngah theinak hmunpi cun an sim. Palestine mipi ting hnih tun Gaza an kir sal zo. Israel le Gaza khuapi ṭamhmun khuar Hamas ralthuam kai karlak i buainak le dohawknak a daih vivo vekin October ni hrasun ah Israel le Hamas karlak i remdaihnak kaa cawnnak tuah dingin lungkimnak an tuah zo ruangah nazi 72 sungah Hamas ralthuam kai pawl in ralphaw in kaimi Israel mipi minung 46 thla zalen thlu dingin ralrinnak an pe. Cuvekin Israel ralkap hrekkhat pawl khal Gaza khuapi sin dung an sip ruangah Palestine mipi minung ting hnih tlun pawl cu an khua le ram Gaza an kir thluh zo tiah AFP cun an tarlang. Israel ralkap pawl in Gaza khuapi an suahsan i nazi kar sungah Gaza lamzin tluan ah Hamas ralthuam kai pawl cu mawṭaw le ralthuam thawn kilhimnak an la. Hamas ralthuam kai sung an hotu pakhat cun Hamas ralthuam kai hrekkhat pawl cu pehzom in hi lamzin ah kilhimnak la in cangveinak an tuah ding a si tiin Sky News ah a sim. Israel le Hamas ralthuam kai karlak a hmaisa bik i lungkimnak an tuahmi vekin Hamas ralthuam kai pawl in ralphaw in kaimi Israel mipi minung 46 pawl cu Gaza suahtheihnak an tuah hnu nazi 72 sungah thla zalen thluh tengteng ding a si. Cuvekin Israel ralkap pawl in October ni sarih sun i a rat awk ṭheh hnu an kaihmi Palestine mipi minung 250 le Gaza khuapi sung i sulphumtu minung 1700 khal thlah zalen ding an si. America President Donald Trump cun kan nauhak lai ihsin Israel le Palestine ram hnih karlak i doawknak thu kan rak theih i tui kan fehpimi kahcolhnak diktak a um i ram hnih pawl in lungkimnak minkhen an tuah ṭheh hnu ahcun kan zate hrangah a sunglawi zetmi le hminsin tlak rori a si ding. Gaza khuapi hi khuasung lawng si loin Gaza ram zaten a thupi tukmi hmunram a si. Nisuah lailinak hmunram zaten lungrualnak phur theitu dinhmun an si ruangah remdaihnak, kahcolhnak, ralbawinak le remawknak a um hnu ahcun a mawi zetmi le hminsin tlak in leitlun san cem tiang thuanthu a rong cang ding tiah America President Donald Trump cun a chim. President Donald Trump cun America ralkap pawl cu Gaza khuapi sungah lut in hnget kho zetin umhmun an khuar lo ding. Remdaihnak hrang kilhimnak latu dingah ralkap minung 200 pawl cu Israel ram ah kan thlah ding ti a rak sim vekin October ni 11 sun sin America ralkap pawl cu Israel khuapi pan dingin an pok suak zo tiah Reuters cun an tarlang. Hi mua hi zanlam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate par ah kan lungawi.